Txiv tsev tham hluas nkauj niam tais cuaj ntes tau los peb soj qab thaum pib ti nkaus tom xaus, lub nug seb lub ntsiab nws ho hais txog dab tsi. Puag thaum ub kuv yog ib tug me nyuam ntxhais me me thiab tsis loj thiab tsis siab thiab. Peb lub zos ces nyob pem toj siab na. Kuv ces txij thaum kuv loj hlob los kuv paub tab zug tuaj ces qhov kuv niaj hnub pom nyob rau ntawm kuv lub qhov muag pom ces tsis yog mus liaj mus teb pub qaib pub npua tas li. Vim li cas peb tsis niaj hnub ib tsev li ces txom nyem. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd haus yeeb os, ces lub luag qoob luag loo ces kuv yog tus ua ntau tshaj, vim li cas kuv yog tus ntxhais hlob nyob ntawm peb tsev neeg na. Peb tsev neeg ces muaj yog peb leej xwb os. Ob tug nub ces tseem me me ho kuv ces ho yog tus hlob ces loj zog ces liaj teb ntawd ces kuv yog tus ua ntau xwb. Peb tsev neeg ces muab hais lawv yog ib qho txaus tu siab kawg li os. Thaum yus txom txom nyem no yus mus ua liaj ua teb, yus ib leeg ua teb xwb zoo li thaum sawv tuaj kuj kub tuaj ces tig mus ntsam qab teb los tsis muaj leej twg tig pem tsev teb los tsis muaj leej twg, ua rau yus kho kho siab mas tej kab tej ntsaum quaj quaj tim tej roob ntiaj teb tim tuaj mas yus kho kho siab thiab yus nyob tim tsev teb mas tus tuaj tuaj lawv yus mas nyob tau kho siab leej xwb. Ces thaum tsaus ntuj kuv kuj qab tsaus los tsev thiab. Peb ces los txog tsev los yuav ua zaub mov noj, tu lawm los tsis muaj mov noj thiab lawm. Vim kuv niam nkawd ho haus yeeb ces qhov yus khwv tau los ces yog tus yeeb tag ces nkawd tau muab coj pov yeeb haus lawm. Yeeb tag ces nkawd tau muab coj pov yeeb haus lawm xwb. Peb ces yog hais txog ntawm kev noj kev haus ces peb muaj ntsis muaj noj tsis tshua txwm ncua, peb muaj ntsis noj tu tu ncua. Kuv ces niaj hnub mus ua teb, muaj ib hnub ces nyob nyob xyov li cas kuv tus txiv lawv ho tuaj ua si ntawm peb zos, ces lawv tuaj so ntawm lawv ib co kwv tij ces kuv tus txiv nws tuaj txog ces hmo ntuj ces nws tias nws mus ua si ces lawv thiaj li hais tias yog hais tias kuv tus txiv yuav ua si thiab kuv tus txiv puas muaj hluas nkauj mas, kuv tus txiv hais tias tsis muaj hluas nkauj li es seb cov kwv tij puas kam coj mus. Ces kuv tus txiv thiaj li hais kom cov kwv tij coj kuv tus txiv tuaj yos hluas nkauj. Tuaj yos lawm kuj nyob rau peb zos ces hluas nkauj kuj tsis muaj coob thiab, ces thiaj li tuaj yos yos ces txog ntawm peb na has, thiaj tias ub muaj ib tug hluas nkauj nyob rau lub tsev no thiab, seb kuv tus txiv ho puas tham mas, yog tham ces lam nrog tus hluas nkauj no tham, tus hluas nkauj no ua kawg ho li hais nyob ntawm peb zos no mas tus no tus nquag tshaj xwb os. Yog hais tias leej twg yuav tau mas hais ib qho zoo thiab, tiam sis qhov txaus tu siab ces li hais nws niam nws txiv quav yeeb, tsis paub tias yus yuav tau tsam niam txiv tuaj tuaj kaus yus xwb qhov no na. Ces kuv tus txiv tias yog ntawd peb sim mus tham no, ces thiaj li coj los nrog kuv tham. Ces txog txog khov kho ntawm qhov rooj ces kuv twb pw los, tiam sis hu hu ces kuv thiaj li laib sawv los qhib, qhib na has ua cas yog ib tug nyuam los nrog ntawm qhov rooj ne. Es kuv tias pab yog leej twg ne, ces kuv thiaj tias tuaj los, los hauv tsev os ces tsis yog nws ib leeg, lawv coob coob leej ces ib yam lawv ntshav qab kuv tsis pom na. Ces kuv hais ntawd lawv kuj los tsev ces kuv, nej tuaj mus dab tsi nej tuaj coob npaum no mas? Ces lawv hais tias lawv tuaj yos hluas nkauj ua si xwb es li pom kuv nyob ntawm tsev tuaj nrog kuv tham ua si ib nyuag pliag lawv mus tsev. Kuv tias li peb kuj yog cov neeg tsis siab phem thiab kuj neeg siab zoo thiab ces kuv tias laib kawg mas, los nrog peb tham lus ke los laib kawg li hais nyob ib leeg kuj laj laj nyob thiab os. Ces peb kuj los nyob ntawm peb lub qhov cub ntawm ib leeg nyob ib leeg sab ces tus tub ntawd ntsia ntsia kuv ces kuv cia li tsis paub cas vim tias kuv yog ib tug nyuam ntxhais uas tsis tau tham hluas nraug dua. Ces nws saib saib kuv ces kuv txaj txaj muag ces kuv nyob ntawm qhov cub tiam sis mas kuv lub cev tig tim peb kaum tsev, lub ntsej muag los tig tim, muaj ib sab tig tim kuv tus txiv ho ib sab tig tim kaum tsev. Ces nws ua tau nyob tsis ntawm kuv ces thaum ntawd kuv tsis paub nws nyob li cas vim tias nws saib saib kuv ces kuv txaj txaj muag. Ces peb kuj nyob tsis ntev thiab mas Has lus ces li thaum xub thawj ces zoo li kuv tsuas xav tias ntshe lawv hais lus tsaug zog tsaug luag vim hais tias yus los tsis muaj nkauj thiab yus txom txom nyem sawv daws puas nyiam yus tiag, thiab yus los twb tsis yog ib tug neeg uas muaj nyiaj tej ntawd tu laib tu kheej thiab ho yus khwv khwv plig nav tsis tau ib cev tshiab li ces sawv daws puas nyiam yus. Ces kuv tsis xav li cas ces hmo ntawd peb tham lus tas ces lawv thiaj tso mus tsev ces kuv qhov tsaus pw ces tag kis ces sawv los ces kuv qhov tsaus npaj mus ntiaj teb ces mus nthua nplej ib hnub nkaus ces qhov tsaus los tsev. Kuv dej hnub ua li no tas li ces ua rau kuv cia li xav tias pab yog kuv niaj hnub ua teb li no xwb, ua tau mov noj los li hais kuv niam kuv txiv nkawd quav quav yeeb ces nkawd twb muab pauv haus yeeb tas, tej thaum mov twb tsis txaus peb noj, twb tsis muaj mov noj ces kuv txiv tsis siab mus ua zog. Ces kuv thiaj tias li ntawd kuv yuav mus ua zog, tab sis kuv qhov tsaus los tsev ces kuv yuav npaj tias kuv yuav mus ua zog xwb no, ua cas qhov muaj ib hmos, qhov tsaus muaj leej twg los kho kho pob ntsa ntawm kuv, ntawm peb qab tsev dua ces kuv tias yog leej twg ne? Kuv thiaj xav tias koj yog leej twg ces koj los kho kho kuv phab ntsa ces nws thiaj tias koj tsis paub kuv los? Es kuv twb yog Li ne, Li leej twg mas tsis nco qab qhia ne yom. Ob hnub ntawd ces kuv yeej nug kuv tus txiv lub npe na, ces lub npe hu Li no. Ces nws tias Li, ces kuv tias au, es Li kuv twb tsis paub tias leej twg es. Nws tias koj tseem nco qab tiag tiag no, kuv twb yog tus ob hnub ntawd peb cov kwv tij tuaj ntawm nej no tuaj nrog koj tham ne, es peb tuaj nrog koj hais lus ua si ne. Kuv tias o, paub lawm, es ua cas koj qhov tsaus tuaj na? Hab khw twb tau ob peb hnub no twb tsis pom koj tuaj, cas hmo no koj tsaus tuaj dua? Ces Li tias ob hnub ntawd Li qhov tsaus mus tsev lawm, Li thiaj li qhov tuaj hnub no, Li thiaj tuaj nrog kuv ua si. Kuv tias yog ntawd koj nyob qhov twg tuaj tiag tiag no? Li thiaj tias Li nyob Nas Tiab no. Kuv tias u, Nas Tiab os. Li hais lawm yus ib tug ntxhais tsuas tsuas tsis tau mus qhov twg dua ces li hais tias Nas Tiab no los yus twb tsis paub tias Nas Tiab nyob rau qhov twg thiab. Ces li ua ib tug tsuas tsuas cia xwb ces yus tias aws li ntawd mas lawv teb aws rau lawv xwb tiam sis mas hauv yus siab ces xav tias npab Nas Tiab nyob qhov twg ne, Nas Tiab qhov twg ne. Xav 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 li. Ces kuv tus txiv ib kuj nyob tham lus ua si lom zem, kuv yuav npaj siab tias kuv yuav mus ua zog ces kuv tus txiv los kuv npaj siab xwb os ces kuv tus txiv thiaj li nug kuv tias, es tag kis koj yuav mus dab tsi na, Mim? Ces kuv thiaj tau hais tias tag kis li kuv niaj hnub nyob hauv tsev xwb ua teb xwb ces tsis muaj nyiaj siv, tag kis yog npaj tau ces kuv yuav mus nram Vias na, mus ua hauj lwm ib ntus seb puas tau nyiaj. Hais tias ua teb los niaj hnub ua teb ces kuv twb muab nplej nthua tas yeej tsis muaj tsis ua ces ntshe mus ua zog ib ntus mus qab los tsev thiaj li tau nyiaj ces Li thiaj tias yog li ntawd ces koj puas kam kuv hais dab tsi rau koj na, koj puas kam na? Txij thaum kuv tuaj tham hluas nkauj no kuv tuaj pom koj xwb ces kuv nyiam koj lawm. Koj puas kam mus yuav kuv na? Yog hais tias koj kam mus yuav kuv thiab ces wb sib yuav mus na yom. Ces kuv hais li tias kuv yog ib tug ntxhais txom nyem thiab kuv yog ib tug ntxhais uas tsis zoo nkauj, xyov nej lam dag xwb os. Ntawm kuv ces kuv yeej tsis tib li os, yog hais tias nej nyiam peb tiag thiab nej muaj siab xav nrog peb lub neej tiag no los yeej tau kawg os. Kuv hais no rau kuv tus txiv xwb ces nws thiaj tias yog ntawd ces neb mus na. Lawv yog ib tug ntxhais tsuas tsuas, ces twb tsis paub hais tias lawv tsev neeg nyob li cas thiab lawv tsev neeg zoo li cas. Nej hais lawv tuaj nrog lawv nrog tham xwb ces tsis yuav maj mus lawm. Qhov no qhov peb cov ntxhais ua lub neej yuam kev tshaj plaws na, es xoj lais mus yuav txiv tsis ntev qab rov los na. Qhov no ces kuv tsis nug qab nug hau li, hais li ntawd ces kuv cia li mus li. Mus ces kuj yog hais tias mus txog lawm, kuv tus txiv lawv kuj li kuj yog neeg muaj tseeb thiab mas lawv kuj tsis txom nyem thiab, lawv kuj nyob xwm teb xwm chaw thiab. Kuv tus txiv lawv lub zos ces nws hu Nas Tiab os. Ces thaum mus txog Nas Tiab ntawd peb kuj mus nyob ces kuv tus txiv lawv tsev neeg muaj yog tsib leeg, kuv tus txiv yog tus tub hlob, ho muaj yog plaub tug tub ib tug ntxhais xwb. Ces cov tub ces tseem yau, ho kuv tus txiv tus tub hlob ces nws yog tus loj zog na. Ces hauj lwm ib puas tsav yam ces kuv tus txiv yog tus yuav tsum yog tus ua ntau tshaj yom. Ces hnub no ces ho kuv los yuav kuv tus txiv lawm. Kuv kuj ua ib tug nyab zoo rau kuv tus txiv, thiab kuv yeej xav rau kuv tus kheej tias kuv txom txom nyem ces kuv los txog ces kuv kav tsij ua ib tug niam tsev zoo rau kuv tus txiv, yuav tsum quaj thiab yuav tsum hais lus zoo rau tus txiv thiaj li tsis tu siab rau yus thiab nws thiaj li xav hlub yus. Ces txij ntawd los ces kuv los ces kuv tsaug tsaug siab ua kuv lub neej. Tsis ntev thiab mas zoo li lawv hais tias yog yus los ua neej yus ob leeg txawj coj thiab txawj hais lus ces zoo li sij hawm ces ib ntseg muag xwb los zoo li yus lub neej sim zoo, hais tias sim sawv me ntsis tuaj lawm. Ces kuv tus txiv wb ua lub neej los, ces thaum ib lub neej zoo ub zoo tuaj ces kuv tus txiv thiaj hais rau kuv tias es seb kuv puas kam nws mus ua li tias mus yuav ib lub tsheb dhia ntawv es dhia kev es thiaj khwv tau nyiaj ntau zog los rau wb. Vim tias hnub no wb ua lag luam los zoo li wb nyiaj tau thiab tab sis mas xav kom ua leej ntau yam ces kuv tias yog li ntawd no los seb mam mus saib nyiaj seb nyiaj tshuav li cas, yog tias yuav tau lub tsheb thiab dhia tau no los mam mus ua rau kuv tus thaub na. Ces thiaj hais tias yog li ntawd ces mus yuav tau, thaum mus saib nyiaj ces kuj mus yuav tau lub tsheb os, ces mus yuav tau dhia ntawd tau ces kuv tus txiv thiaj li tau dhia. Tab sis ua ntej kuv tus txiv nws dhia no mas nws yeej tsis paub kev thiab tab sis mas nws maj mam mus li tias coj cov kwv tij dab tsi ne lawv paub, thov kom lawv pab nrog yus mus, kom lawv qhia qhia kev yus ces yus kuj paub paub thiab ib qho li yus ib ke mus ib ke kawm ces tsis ntev xwb kuv tus txiv kuj paub thiab. Ces nws kuj paub tias ntu kev no mus txog qhov no, ntu kev no mus txog qhov no, nws kuj paub tas lawm thiab ces thaum kuv tus txiv wb ua txoj lag luam no los tias ua txoj hauj lwm no ces ib lub neej kuj zoo yog qub tuaj thiab. Kuv yog ib tug niam tsev uas tsis tshua zoo nkauj thiab yog ib tug neeg tsis loj tsis siab npaum cas, ces kuv ces xoj lais kuv keej khwv nyiaj thiab. Tiam sis mas kuv yog ib tug neeg uas khuv xim nyiaj, yus muaj nyiaj yus qhov peb yus thaij nyiaj yus muaj no ces zoo li kuv yog ib tug neeg tias saib tej no yog leej twg npau ces kuv tsis tshua tu kuv tus kheej, tab sis nyob ntawm leej khwv nyiaj ces kuv yeej khwv tau dog dig thiab. Nyob rau ntawm kuv ces kuv ua lag luam na, tab sis kuv tus thaub ces nws dhia tsheb ces yog nws dhia, ho kuv ces mus ua lag luam. Yog kuv txoj lag luam ces yog kuv mus muag zaub xwb os, ces kuv thiaj li mus muag zaub tas li. Ces thaum yus kuj tsis paub tias yog yus tsis tu yus tus kheej lawm, yus tus txiv yeej muaj lub siab phem rau yus thiab. Yus xav tias yus tsis tu no los yeej yus tus txiv lawv yeej hlub yus los qub. Thaum kuv tsis tu cev tuaj lawm ces kuv tus txiv nws dhia kev ces li lawv tsis yog cov neeg nyob tsev tas li ces lawv dhia kev ces lawv yuav pom lub ntiaj teb no hluv txav tas li thiab lawv yuav pom cov hluas nkauj zoo nkauj tas li tas li tas li ces txij thaum kuv tus txiv los txog tsev kuv yeej coj zoo zoo thiab kuv yeej ua zoo zoo thiab kuv yeej ua zaub mus qab qab rau kuv tus txiv noj tab sis mas kuv tus txiv saib yus ces zoo li tsis tu cev ces zoo li vim nws khwb khwb pos laug tsis zoo nkauj li. Ces kuv tus txiv thiaj xav tias ua cas yus tus niam tsev tsis tu cev thiab dab tuag npaum no, ua cas yus dhia tsheb na, hluas nkauj zoo nkauj ntau li ntau ua cas tsis tham. Kuv tus txiv li txiv leej ces lub sij hawm thaum lub neej pib zuj zug tuaj nws muaj nyiaj me ntsis xwb ces tsis muaj lub siab phem xav ntxeev siab rau tus niam tsev thiab xav mus tham hluas nkauj thiab na. Ces kuv tus txiv na, nws thiaj li tau mus tham hluas nkauj lawm. Ces txij li ntawd los kuv kuj tsis paub tias nws tham hluas nkauj os. Muab xav ces xyov li cas thiab tiag, yus yog ib tug neeg tso tso siab khwv nyiaj ces yus tsis ncu noog yus tus txiv, muab ua mus no los tsis ncu noog nws thiab ces thaum kawg ces yus paub ces yus tus txiv twb tham tau hluas nkauj. Kuv tus txiv tau mus tham tau ib tug hluas nkauj as, nws kuj tsis tham kuv pab tug thiab os, tab sis mas nws tham los li mej li mus txog qhov no ces nws seb seb txog qhov no ces nws xav ua si ces seb pom tus nkauj twg ces nws coj mus. Ces coj mus ces qab xa tus nkauj los ces mus txog qhov ntawm ub ces pom tus nkauj ntawm ub ces coj mus. Xyov ua cas muaj ib hnub ces kuv tus txiv mus dhia tsheb ces nws ho yuav mus ua si no na. Nws mas nws dhia tsheb ces nws mus ua si, nws mus nws xwb nws tsis coj yus los. Ces kuv thiaj li, kuv mas kuv tseem muag zaub os, ces Kuv tus txiv mus ua si ces nws coj hluas nkauj mus ces xyov cas lub ntawd xyov nws mus phem cas ntshe nws ua ntau thiab npas cas. Nws mus ua si ces lub ntawd ces kuv tus phauj ho tuaj mus ua si thiab yom. Kuv tus phauj ntawd ces li nws yog poj ntsauj lawm, nws tsis muaj txiv lawm. Ces kuv tus phauj ntawd nws kuj yog tus nyiam nyiam ua si thiab. Ces kuv tus phauj thiaj tuaj ua si na has, ces tuaj txog ntawm ua si ntawd saib kiag lub tsev na, o, pom ib tug txiv neej hnav khaub ncaws zoo nraug ntxiag thiab nyob ntawm ib lub tsev ntshe ib tug hluas nkauj. Nws hais, kuv noj los kuv nim pub koj noj, koj noj koj nim pub kuv noj. Nws mas hais lus luag ntxhi xwb ces kuv tus phauj tias, cas ob khub hluas nkauj zoo nraug sib hlub luaj li. Kuv tus phauj tsis nco saib zoo vim tias kuv tus txiv nws tsis tig ntsej muag tuaj tom kuv tus phauj, nws tig ntsaj qhov tuaj xwb. Ces kuv tus phauj saib saib tias kuv pam ntawd ub yam lawv txoj sia hlub tshaj li. Ces kuv tus phauj thiaj li mus tom ntej tod. Ces mus ua si no mas kuv tus phauj tsis mus ib leeg na, nws mus coob coob os. Ces thiaj mus tom ntej no kuv tus phauj mam tig ntsia no, o, ua cas yuav dab laug xwb os. Ua cas dab laug tuaj tham hluas nkauj no na. Ces kuv tus phauj thiaj li tau muab thaij duab cia lawm. Kuv tus phauj ntawd nws lam poj ntsauj tab sis mas nws lub siab zoo zoo. Ces nws thiaj tau muab thaij duab cia ces muab thaum twg nws los txog tsev ces nws mam nqa tuaj rau kuv saib ces kuv tias, nyab, li hais dab laug mus mus dhia tsheb ntawd koj puas nug mus dab laug thiab na? Neb mus mus li hais koj los khwv khwv nyiaj koj ho dab laug khwv khwv nyiaj dab laug thiab ces neb li khwv tau nyiaj no ntau tab sis mas txhob nov qab saib yus tus tswv thiab os nyab os. Ob hnub ntawd kuv mus ua si kuv pom dab laug nrog ntawm ib tug hluas nkauj es kuv tsis paub tias koj twb paub dab laug tham hluas nkauj los koj tsis paub, yam tias saib khwv nyab, saib khwv koj yog tus niam tsev zoo thiab koj yog tus niam tsev tsob tsob saib khwv nyiaj, xyov koj puas paub txog tej no sis mas qhov no qhia koj txhob mus hais tias qhia tas koj yuav mus ua ntuj tsis rau dab laug yom, tab sis qhov no qhia rau koj kom koj paub ceev faj es kom koj paub soj ntsuam koj tus txiv es kom seb nws ho puas yog qhov tiag ne yom. Vim tias qhov no kuv thaij duab tau kiag ces peb tus phauj ntawd thiaj muab duab kuv saib kiag ces kuv tias, o, kuv tu siab kiag, thaum ntawd kuv zuj qaug kiag. Vim cas ib txwm yus coj zoo zoo yus tus txiv thiab yus tsis paub tias yus tus txiv ntxhiv siab no yus. Ces kuv saib tas ces kuv thiaj li chim chim cia thiab kuv mas npau taws heev. Thaum ntawd kuv tus kheej pub kub kiag li hais kub ib puas kiag, kuv mas npau taws tseev li tseev, kuv mas ywg tag nrho tam sim ntawd. Tab sis kuv ces yuav tos ib pliag kuv tus txiv los txog ces kuv muab cem. Tab sis tus phauj tias txhob siab kub ntawm siab txias txias. Ces tus phauj ntxias ntxias kuv ces kuv siab txias ces tus phauj tias yog koj xav koj ntes tau mas koj yuav tsum ua tib zoo na, daim duab no kuv muab xa rau koj lub xov tooj yom, es koj mas ua tib zoo xauj ntxuav mus ntsis seb li seb dab laug puas ua dua. Ces kuv thiaj tias yog li ntawd ces kuv mam soj ntsuam ntxiv ces kuv quaj quaj thiab kuv tsis ntsia kuv tus txiv lawm. Ces thiaj li ntawd ces kuv tus phauj thiaj li rov mus tsev ces kuv nyob tsev ib nyuag pliag na kuv tus txiv kuj los, nws mus dhia tsheb los los li cas ne, tsaus ntuj ces nws kuj los thiab ces kuv kuj tsis ua li cas nws ces kuv kuj hais lus zoo zoo nws ua zaub mov qab nws noj ces kuj pw thiab kuv npau taws tsis tsu siab ntev rau nws. Qhov no yog qhov ntes kav tau zoo mas hais tom qab ib tsig li, ces kuv thiaj li tsis hais dab tsi rau kuv tus txiv li. Ces tag kis xwb ces noj tshais tas ces kuv tus txiv twb ua qab rov mus dhia tsheb dua thiab. Tsis ntev thiab ces muaj ib hnub los kuv hu xov tooj mus rau kuv tus txiv, ua cas ho muaj ib tug hluas nkauj teb ces kuv tias koj yog leej twg os, cas koj ho txais kuv tus txiv xov tooj? Ces nws, o, kuv yog nws tus phooj ywg xwb os, twb yog tias nws mus hauv nab na, nws xov tooj no es kuv thiaj li pab txais nws xwb os. Kuv thiaj nug kiag ces tias es koj yog tus phooj ywg qhov twg no, ua cas koj nrog kuv tus txiv nyob ko mas? Nws thiaj li, nws pog me cav ntawd ntse kawg thiab, nws thiaj li dag tias o, tsis yog kuv ib leeg os, yog peb tseeb leej diam os nrog kuv tus txiv thiab es hnub no li kuv tus txiv mus dhia tsheb tuaj txog ntawd peb no li hais ntev ntev peb tsis sib pom dua lawm, peb thiaj li los nyob no tham pem ua si, kuv tus txiv mus hauv nab ntawd xwb es nws tsis nqa xov tooj li, nws thiaj li pab txais theej kuv tus txiv thiab xwb os. Es kuv ho yog leej twg thiab cas kuv ho nug ntawd. Kuv twb hais tias yog kuv tus txiv na, tiam sis niam qab tias kuv ho yog leej twg thiab yom. Kuv thiaj tias, o, kuv yog nws tus poj niam xwb os. Es yog li ntawd ces kav liam mas, es ib nyuag pliag nws lug qhaub nab no ces hais kom nws hu rau kuv no. Ces kuv thiaj li muab tua lawm ces kuv npau taws thiab kuv muab ntsis xav tias nyuag pog no mas yeej kawg tsis yog phooj ywg, yeej kawg hluas nkauj lawm. Ib txwm kuv tus txiv yeej tsis ua phooj ywg nrog poj niam, tiam sis thaum no ces kuv xoom xaiv kiag. Ces kuv thiaj li tos ib nyuag pliag ces kuv mam hu dua kuv tus txiv tias, ces hu dua na nws kuj txais thiab ces kuj yog kuv tus txiv ces nws tias, Pas tas koj tuaj muaj dab tsi? Kuv tus txiv kuj lug zoo zoo rau kuv. Kuv tias, Dhau, twb yog kuv xaj tau ib qho zaub los es nyob deb tsawv, kuv tsis khoom mus thauj thiab ces hu tuaj kom koj pab los thauj rau kuv no has. Es saib khwv tias hnub no khwv koj hais tias koj los tsev ne, thiaj li hu tuaj kom koj pab los thauj kuv es koj txhob los tim tsev ntej. Ces kuv tias, Ib nyuag pliag kuv los kuv mam los thauj, ib nyuag pliag xwb kuv los txog. Nws hais li ntawd no, ces kuv tos tos kuv tus thaub na ua cas tsis txawj los txog ne, tsis txawj thauj ne. Kuv yuav zaub kuv twb xaj ntau ntshe twb ib hnub no ces tsam ntsws ces kuv tus thaub tsis txawj maj los ces kuv thiaj li muab kuv cov khoom khwb cia ces tab laj ces kuv thiaj li los tsev ces mus thauj. Kuv siab xav ces kuv hais tias yog kuv tus txiv nws los tsev nws tsis ua dab tsi ces kom nws pab thauj, tab sis mas nws los qeeb dhau ces kuv ua tsis tau ces kuv thiaj li mus thauj lawm. Thaum kuv mus thauj ces nyob tsam yuav mus ntawm thaj teb kuv mus thauj kuv cov zaub no mas ho yog mus ib ncua kev mus dhau ib lub zos tom ntej tod thiab ces mam mus tom teb ces kuv mus tom lub zos tom na has li hais, ua cas kuv tus thaub siab liam thiab siab phem los cas tsis mus phem kuv deb deb thiab tsis mus liam kuv deb deb ho liam ze ze ntawm peb zos thiab ces kuv mus na has ua cas txog ntawm ib lub hab lawv phoo nim ntsaws ntwg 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 mas suab mas hnub no paub thaum kuv mus txog ntawd mas kuv hnov lub suab nkauj ces kuv lub siab lub siav nqa los nqa los thiab yus ua txoj kev xav na tub hluas ze na, qhov ntawd na li hais yus ib tug ntxhais lawm tias yog ib tug poj niam tag tag xwb tiam sis lawv tej zaj nkauj no haj tsav tias qhau xav khu tias yus mas haj tsav lub siab mas nqa los nqa los thiab nug ntau tias nws tus kheej mas niam xav mus los mus kiag na lauj. Tiam sis kuv yuav dhau ces kuv thiaj li tig mus saib pem lub hab na, npab cas muaj ib tug txiv neej yuav khw yuav thooj kuv yuav paub ua luaj li ne. Ces kuv thiaj tias npab yog leej twg ne, ces kuv thiaj li mus, kuv ntsia seb kiag ntawd kuv saib, saib twb zoo saib npaum cas cas kuv yuav cwj kuv yuav paub tiag ne. Ces kuv thiaj saib ne kuv, yog kuv niag thaub xwb os, yog kuv niag txiv xwb. Tam sim ntawd kuv kub ib puas kuv npau taws ceev li ceev kuv hais tias ntsej muag no niam tias tuaj khwv nyiaj thiab niam tias niam mam los mam los ua cas hnub no tuaj tham hluas nkauj no thiab. Kuv npau taws dhau lawm kuv thiaj li yuav tias yuav mus tiam sis kuv tias npab xob li ntawd, kuv chim kiag kuv tus kheej tias txhua thib mas kuv no lawv tias cov poj niam uas lawv pom lawv tus txiv tham hluas nkauj no mas lawv mus ntes mas lawv mus txog mas mus cem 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 thiab mus ntsub pob ntej mas los xwb. Kuv xob li ntawd, kuv muaj dab tsi ne? Kuv tias kuv lub xov tooj ne. Kuv thiaj li tias tsam kuv npau taws npaum cas los kuv rub siab ntev rau kuv, tsam kuv npau taws kuv yuav khib kuv tus txiv npaum cas, tsam kuv hlub kuv tus txiv npaum cas los hnub no kuv xob mus toj nab kiag ntawm nws, kuv xob kom nws xiam piaj, tiam sis kuv yuav ua kom nws, ua kom nws yuav tuag tsis tuag, kom nws ciaj tsis ciaj kiag xwb. Ces kuv thiaj li muab kuv xov tooj thaij video, kuv nyob tom kev no ces muab thaij video tsuj zeb kom pom nws ntsej muag li hais, nws kuj tsis tig nyob ncaj tim kuv, nws tig ib sab xwb os, ces nws thiaj li tsis pom kuv. Ces kuv muab thaij tau video thiab kuv muab thaij duab tau qhav qhav lauj, ces kuv thiaj li nias siab mus thauj zaub lawm. Thaum kuv muab thauj zaub tau los, los txog kuv tus txiv yeej tsis tau mus tsev li, nws tseem nyob ntawm lub hab ntawd. Kuv tu siab hlo ces kuv cia li los tsev. Ces thaum kuv los tsev kuj tsis tau tsaus ntuj thiab ces kuv qab rov mus tim tab laj mus muag zaub toj. Ces muag zaub ib tsam tsaus ntuj kuv los ces los txog nram kuv tus txiv mas los txog mas ib tug qos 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 npias tsw npias lawg thiab tsw ntxhiab me cab tiag tiag, tsw qab dhau. Saib khwv ua cas ntawm nws lub phu nroog ib qho tsis paub tias saum npog ntxais no mas ntaus. Ces qhov ntawd nroog ces kuv los txog kuv kuj tsis ua heev rau kuv tus txiv thiab, kuv kuj hais lus zoo zoo rau nws thiab kuv kuj coj zoo zoo rau nws. Ces kuv tias, Thaub, ua cas koj ntsej muag ho nroog koj na? Ces nws tias, Rau qhov twg no? Nws twb zoo npias zog ces nws mus tso, o, Kuv niag txiv ntse kawg thiab lauj. Thaum kuv nug kiag no ces nws hais tias, o, twb yog kuv mus thauj ntawd, muaj ib tug poj niam tias kuv pab thauj nws cov khoom rau nws na, raws khoom kuv tsis nco kuv muab nqa na has, tus kub nws muaj ib qho, ib yam qhov nws khoom nws nqa ntawd mas nws ua ntim lub kav tiam sis mas nws muaj qhov ib yam tias qhov khoom ntawd ces nws muaj ib qho saum qhov ntawd dab tsi ntse ntse tuaj yam ces lawv muab ntim, tiam sis mas qhov ntawd nws ho ntim tsis tau lub kav ces lawv thiaj muab kav hlais tshwm qhov ntawd tuaj ces kuv nqa na has qhov ntawd thiaj, kuv cia li saib tswm kuv ntsej muag no, ua koj niam nroog kiag nrub kiag li. Saib puas muaj suab phaub, suab phaub ces muab kuv pleev seb puas nqa xob nroog. Ces kuv tias muaj kawg mas kuv kuj muab rau kuv tus txiv thiab ua tshais noj tas lawm. Ces kuv lub siab tsis qab yuav mus muag zaub ces kuv thiaj li siv, kuv thiaj tias yog ntawd kuv siv lub tswv yim ne nws ua puas mas xwb ces kuv thiaj li mus tom peb cov hlob lawm. Mus txog tod ces kuv tuaj txog ces ib txwm pom kuv tuaj txog peb cov hlob ntawd thiab kuv tuaj mus ua si tuaj txog mas luag ntxhi si thiab no tuaj txog ces kuv poob kua muag rau kuv cov hlob lawm ces lawv tias yog ua cas ces kuv hais tias muaj me ntsis teeb meem xav kom cov hlob ntawd lawv pab hais kuv tus txiv thiab ib yam hais hnub no kuv tsis paub tias kuv ua cas txhaum kuv tus txiv es nws thiaj li no rau kuv. Es thov kuv cov hlob lawv pab hais thiab ces lawv tias seb muaj dab tsi kuj tham los mas, yam loj loj los li hais mas muaj kom me me ho yam me ces muaj kom tag mus xwb es li thiaj li tsis muaj teeb meem. Kuv tias yog li ntawd ces kuv mam muab rau kuv cov hlob lawv saib ces kuv thiaj li tso video rau lawv saib thiab thiaj li muab duab lawv saib tas ces lawv thiaj tias yog li teeb meem yog li no xwb ces li mam hu kuv tus txiv tuaj nrog lawv tham xwb ces lawv thiaj nug tias es yog li ntawd kuv tus txiv no ua noj ua ntev los qhov ob xwb kuv tias thib no thib ob los ob hnub ntawd phauj mus ua si phauj twb thaij tau duab kuv saib sis kuv tsuas siab ntev kuv tsis ua li cas kuv tus txiv kuv tias tso seb puas ua li ces nws qab ua duab thiab ces sawv thib no kuv mus pom kiag ntawm kuv lub qhov muag ces kuv thiaj li thaij tau es muab tso li thib no ces kuv yog tus poj niam kuv tsis xav ua kom kuv tus txiv wb muaj teeb meem li tias tsis xav ua kom kuv yog tus nrog nws hais ces hnub no nej yog cov hlob ces thov kom nej pab hais thiab. Ces hlob lawv thiaj li tso xov mus rau kuv tus txiv ces nws thiaj li, lawv tuaj pem hlob lawv ces nws thiaj tias hlob nej hais ub no tsis cas nej hais kuv txuaj ntxov lawm na. Ces tias tub los no kuv hais koj seb ua cas nej no tub ua neej los laus txog tas li no los cas nej tseem tsis paub hlub nej cov poj niam thiab, nej cov poj niam coj zoo tshaj plaws na. Yog nyias hlo peb tej poj niam, yog hais tias coj zoo koj tus niam tsev no peb tsis tham hluas nkauj na. Hlob ces hais kiag no ces kuv niag txiv npab ces tuaj txog ces hlob hais no ne. Ces kuv tias hlob cas koj hais li ko na? Ces hlob tias a los zaum no mas tham mas, los zaum no mas tham. Ces kuv tus txiv thiaj li los zaum ntawm rooj ces kuv mas kuv nyob sab pem ces kuv tus thaub thiaj li nug tias pog laus, koj tias koj tuaj no yog tuaj mus ua tsi na thiab cas koj hais kuv tuaj ntawm hlob los no na? Ces kuv tias tsis muaj tsi, koj seb li hu koj tuaj pem no tham me lus, tham me lus ib nyuag pliag. Ces kuv thiaj li, no kuv los kuv tsis quav ntsej thiab, kuv yam kuv chim chim ces lawv thiaj tau hais tias tub, puas yog hais tias koj mus tham hluas nkauj lawm thiab puas yog tias koj ua siab phem nyab nyab lawm? Es tub, ces kuv tus txiv mas nws ib tsis leeg li, nws tias ua, tham hluas nkauj kuv yeej tsis tham, kuv yeej siab ncauj kuv poj niam, kuv hlub kuv poj niam heev na, kuv yeej tsis tham na. Kuv yog ib tug tias txiv tsev zoo tshaj plaws, siab ncaj tshaj plaws, kuv mas rau siab khwv nyiaj khwv nyiaj na thiab khwv nyiaj ntau cas kuv yeej muab kuv tus poj niam khaws cia xwb na. Nws tias kuv yeej muab rau pog hlob khaws cia xwb na. Es yog tias kuv siab phem kuv tsis tham hluas nkauj na. Thiab nyias pog laus los li hais twb tsis tu cev khwv nyias pog laus, kuv yog ib tug txiv tsev tshaj plaws thiaj tsis tham hluas nkauj xwb os. Kuv thiaj txawj hlub kuv tus poj niam tshaj plaws na. Nej paub na, txawm kuv tus poj niam yuav khwv puas loj mus cas los kuv yeej tsis siab phem zog na. Qhov tseeb mas ntshe li hais kuv tus txiv uas ntshe nws yuav thuam tias kuv khwv puas loj nws thiaj tham hluas nkauj, tab sis mas nws siab phem siab nkhaus thiab no nws neej zoo me ntsis xwb ces nws tsis ua siab phem rau kuv lawm. Kuv tus txiv hais ntawd ces kuv thiaj li xav tias ua, ntshe yus ib tug niam tsev zoo dhau lawm, yus ntshe tsis tu yus tus kheej yus cia li rov tuag lawm. Es hnub no yus lub neej zoo me ntsis tuaj los lawv thiaj li tsis hlub yus, lawv thiaj li coj siab phem phem rau yus. Ces kuv thiaj xav tias hnub no kuv tsis tu kuv tus kheej, kuv rov tuag dhau lawm ces kuv thiaj tias nias siab qhi txij hnub no tod cov kwv nyiaj tau ntau tau tsawg los li hais, yuav tsum muab yuav tshuaj yuav thaij thiab yuav tsum tu cev thiab tsis txhob khwv khwv puas hlau thiab. Ib khaws nyiaj thiab yuav tsum tu yus tus kheej es hnub no yus tus txiv thiaj li sam hlub lus. Ces kuv thiaj li paub kiag hnub ntawd los tias kuv qhov twg kuv tus txiv thiaj tham hluas nkauj na. Ces kuv thiaj li, kuv twb tsis tau hnub tias kuv tim qhov twg ntawd kuv tus txiv no ces kuv xoom xaiv li no ces kuv tsis muab xaiv no rau kuv ces kuv thiaj li nias siab kuv tias txij no tod kuv yuav tsis ua niag khwv, kuv yuav tsis ua niag pog laug, yuav khwv niag pog laug lawm. Txawm hnub no kuv tau los npaum cas los kuv tsis tu cev ces kuv thiaj khwv pog laug xwb ces hnub no kuv yuav tsum mus tu cev. Ces lawv ha ha ha, kuv tus txiv mus tias los kuv tus txiv ib tsis hle. Ces ua tsis tau li cas lauj ces nyab muab xov tooj los seb. Kuv thiaj li muab xov tooj mus rau peb tus hlob ces tus hlob thiaj li muab tso plhuav kuv tus txiv saib tias, niag no leej twg, koj saib kiag me, daim duab no leej twg daim thiab. Thaum kuv tus txiv tsis tau muaj dab tsi kuv tus txiv saib mas nws tsis leeg no tiam sis mas thaum nws pom dheev kiag daim video thiab daim duab nws tias ua, nws siab poob rhav ntsuag tuag tag tiam sis ntawd. Nws thiaj tias, es nej thaij qhov twg no thiab no leej twg thaij no? Nej xav liam kuv lawm, no tsis yog kuv na, koj saib pom sab ntsej muag na twb tsis yog pov tag na, nws yog kuv. Kuv thiaj li tau teb tias, thab laus, hnub no ntes tau tsis tau los li hais tsis yog koj kiag cas. Kuv twb nrog koj nyob thaum kuv tsis tau pov tab los txog niaj hnub no ib tug los ua neej txog tav no es kuv tsis paub koj cas. Daim duab no nws muab twg thaij cas? Ob hnub ntawd kuv hais koj mus thauj zaub, koj tsis mus thauj zaub kuv twb thauj zaub na. Nej mas nim sib khawm hauv hab mas li hais koj khawm kuv, kuv khawm koj, koj puag kuv, kuv puag koj mas nim lub suab nkauj mas nim ntsov mas nej hais li hais tsaj yam li tsis nco txaj muag tias yus twb yawg laus no los yus tseem ua cuag li tseem yog tub hluas xwb na. Kuv tias kuv yuav los hais koj sis kuv tias kav liam koj tseem ua koj tseem los koj ces kav liam kuv tsis los hais koj na. Es hnub no hais kom hlob lawv pab hais koj xwb los koj nim tawm hlo hais tias koj tsis tau tham hluas nkauj li. Koj siab phem tiag tiag. Yog kuv paub tias koj siab phem mus ko ces kuv ib tsis ua tus niam tsev khwv nyiaj mus no thiab, kuv xav ua tus niam tsev tu kuv tus kheej kom zoo nkauj xwb os, tso koj khwv xwb os. Kuv tus txiv nws paub tias nws txhaum lauj thiab nws paub tias ua cas nws mas nteg tau lawm, ces nws thiaj li lees txim thiab nws thiaj tias thov txim, thiaj li tau thov txim ntawm kuv, nws thiaj tias txij no tod nws mam tsis ua lawm. Nws thiaj tua ib tug npua hu kuv plig es kom kuv txhob tu siab ces kuv thiaj li zoo siab thiab tiam sis kuv muaj lub siab me me rau kuv tus txiv lawm. Ces kuv tus txiv nws cia li ntshai kiag thiab ntawd lawm. Vim ua cas kuv es pom nws ces kuv tsis mus hais nws xwb es cas kuv ua li no, es ua tau yam li mag ntes kiag ces tuag kiag tiam sis ntawd li hais tawm tsis tau, yuav ua thaj twg li tawm tsis tau vim tias lam tham muaj tseeb thiab. Khav mus ntawd ces kuv tus txiv ua tsis tau cas li ces nws thiaj li ntshai kiag kuv thiab ntawd lawm. Nws thiaj li ntshai tham nkauj thiab tib ntawd los kuv thiaj li hloov ua ib tug niam tsev khwv nyiaj thiab tiam sis kuv tu cev, kuv ib tug txij kiag hnub ntawd ces kuv cia li paub kiag tias nej siab phem, txawm yus coj zoo npaum cas yus ua tus niam tsev zoo npaum cas tiam sis hnub no yus tsis tu yus tus kheej thiab hnub no yus tsis saib xyuas yus tus kheej ces txeev lawv yeej muab dua tus tshiab thiab lawv yeej tham hluas nkauj xwb xwb li. Ces thaum kuv paub tu cev los ces kuv pib zoo nkauj zuj tuaj ces kuv tus txiv los nws cia li pom kuv zoo nkauj zuj tuaj ces nws paub hais tias nws ua txhaum thiab ntawd thiab kuv ntes tau thiab ntawd ces nws cia li ntshai kuv kiag. Nws tias kuv ntse dhau li lawm cas kuv tsis zoo li tus poj niam pom lawv tus txiv tham hluas nkauj ces mus ntes kiag tam sim ntawd mus cem tam sim ntawd ho kuv ces ho ntsiag to xwb ho thaij xwb es los txog tsev ua tib zoo hais xwb. Kuv tus txiv cia ntshai kuv ces nws cia li tsis ua tsuag kuv ib zaug ntxiv lawm ces thiab ntawd ces wb lub neej kuj qab tseem nyob zoo qub thiab kuj qab tseem sib sib hlub lawm. Ces kuv zaj dab neeg ces los xaus li no xwb os. Yog hais tias koj saib zaj dab neeg no ho muaj lub ntsiab pab tau yus thiab kuj yog ib qho tias yuav pab tau rau yus kom yus paub ntes yus txiv tham hluas nkauj thiab. Ces yog leej twg nyiam zaj video no thiab nco ntsoov kuv like na, thiab yog koj tsis tau kuv tiv tam no los nco ntsoov kuv tiv tam cia, es tom ntej no koj thiaj li tsis plhaj kuv cov neej neeg na. Mas cia siab hais tias Nej sawv daws yuav noj qab, nyob zoo.